Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo siab tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws dua ib zaug ntxiv nyob rau hnub no. Hnub no yog hnub vas thib 1 lub 6 hli ntuj xyoo 2020 tawm tuaj. Rov qab tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no no ces kuv kuj yuav rov qab tuaj tham xov xwm pub rau sawv daws tau mloog. Tsab xov xwm uas yuav coj tuaj tham pub rau sawv daws tau mloog nyob rau lub sij hawm no no ces kuj yog yuav tuaj tham txog teeb meem kev kub ntxhov nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas pub rau sawv daws tau mloog. Niam txiv kwv tij neej tsa, raws li sawv daws twb paub thiab pom ua ntu zus los lawm hais tias txij li lub xyoo 2020 tawm tuaj no no ces lub teb chaws Amelikas kuj yog ib lub teb chaws uas tau txais kev quaj ntsuag thiab muaj teeb meem loj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb ntawm no huv tib si. Mas ib yam li sawv daws twb paub lawm hais tias nyob rau lub xyoo 2019 xaus, lub xyoo 2020 tawm tuaj no no ces tau tshwm sim tus niag kab mob sib kis COVID-19 los yog Corona no nyob rau hauv lub teb chaws Suav. Ces tom qab ntawd ces tus niag kab mob ntawd kuj tau nthuav dav mus thoob plaws lub ntiaj teb no thiab kuj tau kis mus rau lub teb chaws Amelikas. Ces thaum tus niag kab mob kis mus rau lub teb chaws Amelikas lawm no ces lub teb chaws Amelikas kuj yog ib lub teb chaws uas muaj neeg kis mob thiab muaj neeg tau ploj tau tuag mus lawm coob tshaj plaws txhua lub teb chaws hauv ntiaj teb ntawm no tib si uas yog a nrab thib ib los ntawm qhov uas kis tau tus niag kab mob sib kis thiab tau ploj tau tuag ntawd. Thiab tsis tag li ntawd los uas los txog rau hnub vas thib 25 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 dhau los no no ces lub teb chaws Amelikas tseem tshwm sim ib qho xov xwm los yog ib qho xwm txheej kev kub ntxhov uas txaus ntshai kawg nkaus thiab tseem phom sij thiab nrov tshaj li tus niag kab mob Corona ntawd lawm thiab no na. Mas kuv ntseeg hais tias tsab xov xwm ntawm no tej zaum cov niam cov txiv cov uas phooj cov ywg nej nyob rau sab teb chaws Amelikas ces tej zaum nej twb yeej paub lawm. Tab sis tej zaum cov niam cov txiv nyob rau sab ntuj tim no no ces muaj coob leej ntau tus sawv daws kuj tseem tsis tau paub tsis tau hnov txog thiab. Ces yog li no hnub no kuv yuav muab tsab xov xwm ntawm no los tham rau sawv daws tau mloog. Raws li Reuters uas yog xov xwm lawv tau tshaj tawm tuaj nyob rau hnub vas thib 25 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 dhau los ntawd hais tias, nyob rau hmo vas thib 25 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 dhau los ntawd no ces tau muaj ib tug txiv neej dub muaj lub npe hu ua George Floyd, hnub nyoog yog 46 xyoo. Tus txiv neej ntawm no no ces lawv muab saib ces zoo nkaus nws yog ib tug txiv neej uas tau dej tau cawv tsawv lawm thiab. Ces uas nws kuj tau nqa ib daim nyiaj uas yog 20 dollar coj los yuav luam yeeb ntawm ib lub khw muag luam yeeb haus no na. Ces uas tom qab ntawd no ces tus tswv khw ntawd tau muab nws daim nyiaj ntawd coj los saib ces kuj yog ib daim nyiaj uas pom tau tias yog ib daim nyiaj cuav xwb. No ces uas tus tswv khw ntawd kuj tau hu mus ceeb toom rau tub ceev xwm kom tub ceev xwm yuav tsum tuaj muab tus txiv neej dub ntawm no ceev cia. No ces tom qab uas nws hu ntawd lawm no ces uas tau tuaj plaub tug tub ceev xwm tuaj. Ces cov tub ceev xwm ntawm no lawv lub hom phiaj lawv tuaj zaum no no ces yog lawv tuaj txhom tus txiv neej dub ntawm no no na. Ces uas cov tub ceev xwm ntawm no uas plaub leeg no ces lawv muaj npe raws li hauv qab no. Tus thib ib ntawm no ces muaj lub npe hu ua Derek Chauvin. Tus thib ob ces kuj muaj lub npe hu ua Thomas Lane. Tus thib peb ces kuj yog ib tug Hmoob uas lub npe hu ua Tub Thoj. Tus thib plaub ces lub npe hu ua Alexander Kueng. Ces lawv plaub tug tub ceev xwm no lawv kuj tau tuaj ntes thiab txhom tus txiv neej neeg tawv dub ntawm no. Tom qab uas cov tub ceev xwm lawv tuaj txog no ces lawv pom tau tias tus txiv neej dub ntawd nws kuj tseem zaum saum qaum tsheb ntawm nws lub tsheb uas yog xim xiav, nws kuj tseem tsis tau khiav rau qhov twg li no na. Ces uas tom qab lawv tuaj txog ces lawv kuj tau muab tus txiv neej ntawm no txhom thiab khi xauv no ces tus txiv neej ntawm no, raws li tub ceev xwm hais no ces thaum lawv tuaj txhom ntawd ces tus txiv neej dub ntawm no nws kuj tau tawv nyom tub ceev xwm thiab tsis ua raws li tub ceev xwm hais no ces tub ceev xwm thiaj li tau muab nws txhom tau. Ces muab nws txhom tau ces thiaj li muab nws xauv tes, ces lawv uas tom qab lawv muab xauv tes lawm no ces lawv muab coj mus rau nram tub ceev xwm lub tsheb, ces lawv yuav muab thauj mus rau tim hoob kas. Ces uas lawv txawm tau muab tus txiv neej dub ntawm no nias rau hauv av, ces tshwj xeeb uas yog tus tub ceev xwm muaj lub npe hu ua Derek Chauvin no, ces yog tus ntawm no, ces nws txawm tau muab uas tus txiv neej dub ntawm no nias kiag rau hauv av thiab nws xuas nws lub hauv caug los mus nias kiag tus txiv neej dub ntawm no uas lub caj dab rau hauv av. Ces tom qab uas nws muab tus txiv neej dub ntawm no nias rau hauv av lawm no ces tus txiv neej dub no kuj uas sab heev thiab ua tsis tau pa li lawm. Ces tus txiv neej dub no kuj tau quaj qw thiab thov hais tias, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, thov koj tso kuv, kuv ua tsis tau pa lawm. Qw npaum li cas los tus tub ceev xwm ntawm no kuj tsis tso tus txiv neej dub ntawm no dim hlo li. Ces uas tom qab ntawd no ces uas tus txiv neej dub ntawm no nws sab heev li lawm, nws ua tsis tau pa thiab tshuav txoj sia lawm xwb no ces nws mam tso. Ces muab suav tag nrho lub sij hawm uas nws nias tus txiv neej dub ntawm no rau hauv av no ces muaj tag nrho yog 8 nas this thiab 46 vib nas this no na, raws li lawv tau muab suav. Ces uas cov neeg uas tuaj nyob ib puag ncig ntawd lawv tuaj tsom thiab tuaj thaij zom zaws thiab tuaj qw zom zaws los tus tub ceev xwm ntawd yeej tsis kam tso li. Tsis tag li ntawd los peb tug phooj ywg tub ceev xwm uas nrog nws tuaj ua ke ntawd no los yeej tsis cheem yeej tsis hais li no. Ces tom qab ntawd no ces lawv pom tau hais tias tus txiv neej dub ntawd sab heev li lawm no ces lawv thiaj li tau muab tus txiv neej dub ntawd thauj mus rau tom hoo maum. Tom qab uas lawv muab thauj mus rau tom hoo maum tau tsis ntev ob peb nas this tom qab ntawd xwb no ces uas tus txiv neej dub ntawd kuj tau tag lub neej txoj sia. Tom qab nws tau tag lub neej txoj sia lawm no ces kuj muaj cov tib neeg muab zaj video ntawd thaij tau thiab muab tso rau saum huab saum cua. Ces ua rau cov neeg dub nyob thoob plaws lub teb chaws Amelikas ntawd lawv tau pom thiab tau hnov zaj xov xwm ntawd no ces yog ib qho uas khib siab thiab ua tsis raug cai lawm. Ces lawv thiaj li nyob rau hnub vas thib 26 ntawd no ces lawv thiaj tau sawv nthwv thoob plaws lub teb chaws Amelikas ntawd uas yog cov neeg dub. Lawv thiaj li tau tuaj tawm tsam nyob rau hauv lub nroog Minnesota, tshwj xeeb yog hauv lub nroog Minneapolis nyob rau lub xeev Minnesota. Ces uas lawv tau tuaj tawm tsam hnyav kawg nkaus na, tuaj tsoo vaj tsoo tsev los tawm tsam nom tswv ib puas tsav yam rau ub rau no, hlawv ub hlawv no li ntag na. Ces uas lawv tawm tsam hnyav kawg nkaus nyob rau zaum no. Ces uas raws li xov xwm kuj tau hais tawm hais tias plaub tug tub ceev xwm uas tau ua rau tus txiv neej dub ntawd tau tag sim neej lawm no ces uas los txog rau hnub vas thib 26 ntawd no ces tus uas yawg hlob tswv nroog nyob rau hauv lub nroog Minneapolis uas yog yawg Yacob ntawd no ces yawg kuj tau txiav txim siab hais tias muab uas plaub tug tub ceev xwm ntawd rho tawm hauj lwm. Thiab tsis tag li ntawd los xov xwm tseem ceeb toom tawm hais tias tus neeg uas yog tus yawm uas Derek Chauvin ntawd uas tus tub ceev xwm uas tau nias tus txiv neej dub no tuag nyob rau zaum no, tej zaum tus tub ceev xwm no yuav raug txim li ntawm 25 lub xyoo no na. Mas yog ib qho uas teeb meem uas kub ntxhov kawg nkaus. Tsis tag li ntawd, tom qab uas lawv rau txim rau plaub tug tub ceev xwm ntawd tag lawm no ces cov dub kuj tseem tsis zoo siab thiab. Ces cov dub kuj tseem tawm tsam hnyav kawg nkaus rau ub rau no, mas twb tsis yog hais tias tawm tsam rau hauv lub nroog Minnesota hauv lawm xwb, mas kuj tseem tawm tsam rau txhua txhua yuav luag txhua lub lav nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas, tshwj xeeb nyob rau cov lav nyob rau nruab nrab teb thiab nyob rau sab hnub poob hauv teb chaws Amelikas, thiab mus thoob plaws rau pem tsev dawb tib si no na. Ces uas xov xwm kuj tseem tau hais tawm ntxiv hais tias nyob rau uas hnub vas thib 29 dhau los ntawd no ces uas cov dub kuj tawm tsam heev nyob rau pem tsev dawb, ces ua rau uas yawg tuam thawj teb chaws Donald Trump kuj ntshai kawg nkaus, ces yawg kuj tau khiav nkaum hauv qhov av. Khiav nkaum hauv qhov av tau ib xuab moos nkaus yawg mam li rov qab tawm los no na. Ces tom qab yawg tawm los no mas yawg kuj ua tsaug ntau kawg nkaus rau yawg cov tub txib tub txuas uas tiv thaiv yawg ntawd lawv kuj tiv thaiv zoo kawg kiag nkaus. Thiab yawg tseem tau tshaj tawm hais tias yog cov tib neeg uas tuaj tawm tsam ntawd lawv tseem pheej tsis tso tseg lawv txoj kev tawm tsam, es lawv tseem pheej nias tsam mus rau hauv tsev dawb qhov chaw uas yawg tuam thawj teb chaws Trump nyob hauv thiab no mas ntshe yuav mag rau yawg tuam thawj teb chaws Trump cov dev vaug uas zov nyas hauv tom thiab no na. Rau qhov hais tias yawg tuam thawj Trump lub vaj loog ntawd no mas yeej muaj ib co neeg saib xyuas thiab muaj ib co dev vaug uas loj heev tsiv nyaum heev zov yawg thiab no ces yog tias cov neeg ntawd tsis mloog lus es tseem tawm tsam tiag tiag thiab nias tsam mus rau hauv nws lub vaj loog hauv ces yuav mag cov dev hauv tom sab heev no na. Ces uas yog li ntawd ces uas cov dub no kuj yog tawm tsam hnyav kawg nkaus, tawm tsam tau peb hnub peb hmo, tawm tsam hnub vas thib 26 ntawd los mus txog rau hnub vas thib 30 ntawd, ces yog tawm tsam heev kawg kiag nkaus, tawm tsam ti nkaus tsev dawb ib yam li hais ntawd. Ces yog ib qho xwm txheej kev kub ntxhov kawg nkaus li nyob rau lub teb chaws Amelikas tam sim no. No mas vim rau qhov tos cov dub ho tawm tsam heev npaum li ntawd no mas vim tias nyob rau lub teb chaws Amelikas tau ntau pua xyoo los yog hais tias ntau caum xyoo txij li thaum cov dub tshwm sim los nyob rau lub teb chaws Amelikas txog niaj hnub niam no, no ces cov dawb lawv yeej pheej saib tsis tshua taus cov dub thiab. Ces lawv yeej pheej ua tej yam uas saib tsis taus cov dub thiab no ces nim no cov dub coob thiab lawv muaj zog tuaj lawm no ces lawv kuj ua tsis tseg cov dawb thiab no na, ces lawv kuj ua kom uas txaus nkaus rau cov dawb. Zaum no ces lawv yuav tawm tsam kev ncaj ncees no lauj, ces tom qab uas lawv tawm tsam kev ncaj ncees ntawd ces lawv coob dhau lawm ces lawv saib cov dawb los ntshai lawv lawm thiab no ces lawv tab meeg nyiag khoom tsoo vaj tsoo tsev ib puas tsav yam li ntag no na, ces uas hlawv vaj hlawv tsev. Xov xwm kuj tau hais tawm hais tias cov dub kuj tau mus tsoo thiab hlawv ib lub khaib uas yog ib lub khaib tub ceev xwm kub hnyiab tag li lawm thiab no na, yog ib qho uas kub ntxhov kawg nkaus nyob rau lub sij hawm tam sim no. Kub ntxhov tshaj plaws, tseem ntxhov tshaj, tseem uas nrov tshaj li tus niag kab mob corona nyob rau hauv teb chaws Amelikas lawm thiab. Mas kuv pom tau hais tias qhov uas lawv tuaj tawm tsam hnyav li no no mas neeg coob heev tuaj nyob ua ke mas kuv tseem uas pom tau hais tias tej zaum tus niag kab mob sib kis tseem yuav kis coob tshaj nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas thiab los paub tsis tau na. Rau qhov tias feem coob cov tib neeg uas tuaj tawm tsam nom tswv ntawd no ces lawv yeej tsis coj ntaub npog qhov ncauj los yog hais tias lawv yeej tsis nco txog qhov hais tias yuav ntshai tus niag kab mob sib kis ntawd li lawm. Ces lawv tsuas sib zog ntsos rau txoj kev uas tsoo vaj tsoo tsev los nyiag khoom los tawm tsam nom tswv los ib puas tsav yam hlawv vaj hlawv tsev ntawd xwb no ces lawv ua phem heev. Ces tej zaum tus niag kab mob sib kis nyob rau lub teb chaws Amelikas tseem yuav phom sij tshaj lawm yav tom ntej los paub tsis tau. Mas pom tau tias lub xyoo 2020 no yog ib lub xyoo uas ntxhov tshaj nyob rau txhia xyoo tib si na. Tsis tas li ntawd los cov nom cov tswv nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas lawv kuj tseem tau ceeb toom rau txhua haiv neeg nyob thoob plaws lub teb chaws Amelikas hais tias kom lub sij hawm uas nyuaj thiab kub ntxhov zoo li no no ces kom cov pej xeem yuav tsum tau nkaum hauv tsev txhob tawm mus dog dig sab nraud. Ib tsam raug cov dub lam muab ntaus muab tua pov tseg vim rau qhov tias lub sij hawm no cov dub lawv chim thiab npau taws heev. Lawv chim thiab lawv hlub lawv tus neeg uas tau ploj tau tuag lawm ntawd heev no ces lawv tau tawm tsam hnyav heev, kom sawv daws yuav tsum nyob hauv vaj hauv tsev txhob maj tawm mus rau sab nraud no na. Ces uas tsab xov xwm ntawm no kuv muab tham li no pub rau sawv daws tau mloog. Ces hais txog tus tub ceev xwm uas tau nias tus txiv neej dub ntawd tuag nyob rau zaum no no ces tej zaum tus tub ceev xwm no ces yuav raug kaw txim li ntawm uas 25 lub xyoos no na. Mas yog ib qho uas rau txim hnyav kawg nkaus thiab tsim nyog kawg li lawm no na raws li tsoom nom tsoom tswv uas lawv tau hais tawm ces lawv tias qhov uas nws raug lub txim nyob rau zaum no no ces kuj yog tsim nyog kawg lawm. Vim rau qhov hais tias nws txhob txwm cev tab nas ua rau tus txiv neej dub ntawd tau ploj tau tuag. Nws tus txiv neej dub ntawd twb tau quaj thov li 8 nas this nkaus ntawd no mas nws kuj tsis kam tso, nws txhob txwm nias, nias tas nias thiab li ntag, txhob txwm sib zog nias ib yam li nej pom ntawm no, ces thiaj li ua rau tus txiv neej dub ntawd sab heev thiab tau ploj tau tuag mus lawm. Ces qhov no yog ib qho xov xwm uas kub tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws uas Amelikas uas muab coj los tham pub rau sawv daws tau mloog nyob rau lub sij hawm no. Es yog li tsab xov xwm ntawm no hnub no kuv muab coj los tham li no pub rau sawv daws tau mloog xwb. Es yog li ntawd hnub no peb los sib ntsib li no xwb, thaum kawg no kuj thov koob foom ib lo lus zoo rau tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.